Abantu uthi ke mna ndiyazi ukuba umhlawuleli wam uhleli engengowokuphela uya kusuka eme phezu kothuli lwehlabathi. Haleluya. Ndiphinde ndiyifunde. Ke mna ndiyazi ukuba umhlawuleli wam uhleli engengowokuphela uya kusuka eme phezu kothuli lwehlabathi. Haleluya. Ethi uYobhi bazalwane, khathi umona makhelwane. Haleluya. Amen. Kethi uYobhi apha uzibona esengxakini. Amen. But uyaqonda uba akukhathaliseki uba kwenzeka ntoni, uyayazi uba unomhlawuleli wakhe. Haleluya. Uyaqonda uba emhlabeni zininzi into adibana nazo. Haleluya. But zonke into azimsusi uba uThixo ukhona. Haleluya. Amen. Uyabona uba heyi iingxaki ziyamfikela umzalwane. Haleluya. Amen. But zonke into azichazi uba akanayo uThixo. Haleluya. Amen. Uyabona uba okay ndinazo izilonda ngabe likhona liqhenkana ndinalo. Haleluya. Amen. But le nto ayibonakalisi uba uThixo akekho. Haleluya. Amen. Uyabona uba okay ikhona le fight endikuyo. Haleluya. Zikhona iinjongo endinazo. Haleluya. Ikhona imithandazo endinayo. Haleluya. But noba ikaphenduleki ngoku ayivezi into yoba umhlawulela ndinayo. Haleluya. Uthi uyabona uzovela asuke eme yena. Haleluya. Endincamayo uzoba phezu kwalo mhlaba esinyathela kuwo. Haleluya. Akazuvela umhlamba esilisayo uze sisindiswe kube kanti siyongena ezulwini. Haleluya. Akazuthi abonakale ngalaa mini yomgwebo. Haleluya. But uzovela abonakale kwalapha emhlabeni ngosaphilayo. Haleluya. That is why ithi awa phezu kwehlabathi, phezu kwelithuthu. Haleluya. Kweli thuli ligquthuzayo. Haleluya. Kulo mhlaba ovuyavuyekayo. Haleluya. Uzovela eme phezu kwawo kuthi nqi abantu. Haleluya. Ngoba ungumhlawuleli wethu. Amen. Haleluya. UYobhi uyabona imeko okay. Ngoku ingathi kwa unkosikazi wakho ukwenye icala apha efemelini. Haleluya. Uyazibona akasenawo abantwana. Haleluya. Uyazibona akasenayo imfuyo. Haleluya. But le nto ayimsusi umhlawuleli kuyo. Haleluya. Ndicela uxelele noba ungangabi nayo imali but banayo umhlawuleli. Haleluya. Noba uyabona impilo ayikho but banayo umhlawuleli. Haleluya. Noba uyazibona uba hey kudala ndizama ukuzameki but banayo umhlawuleli. Haleluya. Umhlawumbi ulahlekela ukholo but banayo umhlawuleli. Haleluya. Umhlawumbi uhluthi umthandazo asakwazi uthandana but banayo umhlawuleli. Haleluya. Umhlawumbi ilizwi olifundanga unayo i-chance yofunda ilizwi. Haleluya. But banayo umhlawuleli. Haleluya. Umhlawumbi asakwazi nokushumayela but ngamthatha umhlawuleli. Haleluya. Umhlawumbi awuvakalanga umnyango umntu oza kukhange uvuleke but ngamthatha umhlawuleli ube naye. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Uzovela asuke eme name ngenxa yakho. Haleluya. Amen. Bazothi behlangabezana ngawe bebezintshaba zakho avela abe phambi kwakho athi akachukunyiswa kaIsrayeli. Haleluya. Amen. Bazothi becinga uba okay ebusuku uzofika angafumani ubuthongo angalali, uvele ulale wena yena ashiyeke emile ngoba akalali yena akadinwa kwaye akozeli. Haleluya. Kanti uyaziveza uba ungumhlawuleli wakho. Haleluya. Amen. Haleluya. Ngoba umhlawuleli kahle kahle ufana njengegqwetha enkantolo. Haleluya. Amen. Kuthi xa ufama kuxoxise wena kuvele kubuze unalo na igqwetha. Haleluya. Amen. So kahle kahle umhlawuleli yinto efana njengantoni? Njengegqwetha. Haleluya. Umuntu ozovela athi awuthule wena ndikuphendulele mna. Haleluya. Uxele yena uba wenzeni njengathi sixelela uThixo uba kwenzeka ntoni empilweni zethu yena asiphendulele. Haleluya. Sivele sithandaze kuye endaweni efihlakeleyo yena yokuphendula ekuhleni. Haleluya. That is why igqwetha lithetha nommangalelwa ecaleni ze enkundleni kuphakame igqwetha lodwa. Amen. Liveza uba lingumhlawuleli. Haleluya. Amen. Liveza uba lingummeli. Haleluya. Liveza uba lingumphenduleli wakho. Haleluya. Mamela noba ngoku awukabonakali into ozoba yiyo ngomso. Haleluya. But xa evele umhlawuleli wakho evele wasuke wema phaa kothuli phaa kohlabathi kuzovele kubonakala. Haleluya. Xa evele wavele weme ngokwakhe kuzobonakala uba kume yena. Haleluya. uJesu wam uzixela uba ndisindisiwe, uzovela umntu atsho ngokwayo. Haleluya. Abantu awuzubaxela kwakho uba ndisikelelekile, bazoxela ngokwaba wemthele usikelelekile. Haleluya. Uzobona ngoba bazoboleka imali kungena nesenti, uqala nawo umhlawuleli. Haleluya. Uzovela uqala uboma xa besiza kube nqokazi besindishoda ngetyiwa, ndishoda ngeswekile, ndishoda ngemali kungenayo. Uqala uqala umhlawuleli wakho utheni? Uyaphila umhlawuleli. Akusamanga wena because yakazi uba unako. Haleluya. Yile nto yabangela uba uPetros noYohane bathi xa beyothandaza bafike kukhona ohleli ngasetempileni, bathi yabona isiliva legolide asinayo, sikunika le nto esinayo. Haleluya. Apha egameni kaYesu kawuphinde. Haleluya. Baqonda imali lo mntu kudala enikwa bhasekalindi umhlawuleli. Haleluya. Mamela, umhlambi uSolomoni wayenoba nazo zonke izinto, but ubulumko angabi nabo, because phaa kumhlawuleli wacela ubulumko wabufumana. Lese wayengazange abucele ubulumko, ebezaba nazo izinto lahleke. Haleluya. So wavele waqonda ucela umhlawuleli woba uThixo makavele engumhlawuleli wobulumko phi empilweni yakhe. Haleluya. Wathi banobutyebi, wathi nabantwana abaninzi, wathi nabafazi abaninzi, wabe zigcine zonke izinto ngobulumko bakhe. Haleluya. So uyawuphela ngoba okay, nam sengxakini namhlanje, but ndiyabona umhlawuleli wam uyaphila. Haleluya. Yile nto yamnika igunya uThixo, waqoma uJobe xa imthembe kangaka kodwa uyabulaleka, mandivele ndiyihle ndiye kuye. Haleluya. Njengalaa uThixo wathi xa xa nguMoses, wavele wanxiba ingubo kaMoses, wanxiba umzimba kaMoses, wanxiba umlomo kaMoses, wathi ndikubonile ubulaleka abantwana bam, ngoku ndehlile ndizokubahlawulela. Wathi hayi, ndizobahlawulela ngokwam. Haleluya. Ngeke uThixo ebeyozimisa ngoMoses yoba yena ungumhlawuleli kaIsrayeli phantsi kwesandla samaJiphethe. Haleluya. Waqoma vele mandivele njengoMoses. That's why iBhayibhile wavele wathi uyabona wena Moses unguThixo phaa kuFaro. Wayeziqonda uba yena uyaba ngumhlawuleli kaMoses nxa phambi koFaro. Haleluya. Wavela umhlawuleli, wathi uMoses xa bethe etyeni atsitsa amanzi, wathi sithi bakhuba abantu bam, wadlala umbane, wathi xa fa igazi legusha wagqitha umbane, wathi xa bethe emanzini agcwala amasele, wathi xa bethe emasimini zagcwala intethe. Kanti umhlawuleli uyaziveza uba yho wena wena Moses ndihamba nawe. Haleluya. Namhlanje funa uthetha umhlawuleli. Haleluya. Nintsi imeeting exoxa ngazo ukuthi haleluya, bendingazi uba ngayima xa sishumayelayo, kanti begodlele sibukele kwi-DStv. Haleluya. So yintoni uba ngaba sithi sihlatywa ngemikhonto nangeenaliti phaya, kanti sosinda yonke imihla, kanti umhlawuleli wenu utheni? Uyaphila. Amen. Intoba uYobhi agule aphinde azuze yonke into awayenayo seyiphindaphindekile, isinodala uSathane ebesemyekile, ebengamxolelanga uSathane. And uSathane ebengafuni uba uYobhi bakabe nezilonda, ebefuna ukubulala. Amen. Ebengafuni uba kumke imfuyo yodwa, uSathana ebefuna uqede ngoYobhi, but ngenxa yoba uYobhi ezazi, yabona, noba inyama seyidlavudlavu kodwa umhlawuleli wam ukhona yena. Yiyo le nto uThixo wavela, okay, uYobhi undithembile, maziphinde zibuye iinto zakhe, ngoba uthe uYobhi ngomlomo wakhe umhlawuleli wam uyaphila, kulo mhlaba ndikuwo uyophinde eme kuwo. Wavele waxa uThixo mandivele ndiyime mani uYobhi enkabi noxhego. Halleluya. Mandivele ndiyime mani uYobhi, abantu sebemsiyile. Halleluya. Because iBhayibhile uYobhi abantu besingena ngabahlobo. Amen. Abantu bakwabo besebemyekile, abantu abathembile besebehambela kude. Halleluya. Kukho indawo pha ithi amakhwenkwe andenzi into yohlekisa. Amen. Wathi uhleka yinkwenkwe kwakunzima. Halleluya. Yabona umntu oyindoda uqala abe yinkwenkwe, ndabe ngifuna uxatyiswa yinkwenkwe ukuze ube khona indoda. Omdala funa yinkwenkwe ogida ntoni indoda, but amadoda ayakhuma khwenkwe. Amen. Uthi makhwenkwe phandle, makhwenkwe zezinja, makhwenkwe aphume, ngoba inkwenkwe into engabalulekanga, into ebalulekile yindoda. But kodwa uYobe wena nditsho namakhwenkwe azenzela kuyo, andiboni into engena. That means izinga wayekhula isenehlile. Yintoni yaba izinga lakhe liphinde liphakame? wakhe wayephila. Amen. Umhlawuleli wakhe wayeziveza, umhlawuleli wakhe wayehleli entliziyweni yakhe, umhlawuleli wakhe wayengaqhawukananga naye ngenxa yentlungu wayeziva. Umhlawuleli wakhe wayemazi uba uyaphila and uhleli akafi. Amen. Into yabangela uba aphinde azuze abanye abantwana, wavela wabona umhlawuleli uba yabona uyokunditheka kakhulu, mandiphinde umvuze ngabanye abantwana. Amen. Mhlawumbi ukwalahlekelwa ngumsebenzi, thatha umhlawuleli namhlanje, Thixo unika umsebenzi sophindaphindeke nemali yawo. Halleluya. Thatha umhlawuleli namhlanje, uthi mhlawuleli kakundihlawulele kwabantwana. Ndibona nje umfo apha kuWhatsApp, uthi ko ndiyathandaza mani uba undigcinele umntana wentombazana owokuqala nowokugqibela, enze uba akhe afike noba ku-grade 12. Amen. Ngulaa mfana, lo mfana besihlala siqhubisa ngegolf. Amen. Uthi umntana wam akhe afike at least noba ngu-grade 12, because efemelini yabo bayabhubha abantwana. Amen. Ngoku imtyhilakalelo lo mntana nobulapha kwa-12 years nangaphantsi lo, but kwi-status uba uyamthandazela ukuthi kamgcine. Amen. Ndaqomba ndiyatyaka le nto ngalo mfana. Amen. Make ndimphendule kancinci. Halleluya. Akhange ndiphinde ingene kwasa, ndiphinde ke ndimjonge. Halleluya. Uyabona, kwiinto ezinjalo thina fanele sithathe umhlawuleli, simisa yena phaa ebantwaneni bethu, simisa yena phaa kwiingxaki zefemeli, simisa yena phaa kwiingxaki zobume bethu bezezimali, simisa yena kwingakusasa lethu. Halleluya. Uyabona uba if ever umhlawumbi usuka apha e-Eastern Cape, kwakukho into ekuthiwa ziibhoda kudala, njengapha eRhawutini ngoku besikhe sakhona, kukho into ekuthiwa zii-e-tolls phaya. Uthi usiya uba ndizawubanza phaa, ndizodlula phaa and ndizawumiswa nakanjani nakanjani, uphela kaba zikho apha ka uyahamba uqobo umincitha apha, ingamisi ingamisi nyanyana. ERhawutini unyanzeleke uba mawumiswe usetshwe. Amen. So xa usiya kwiindawo ezinjeya, u-need ube ube nomhlawuleli. Halleluya. Because kujongwe ilayisensi uba kubhatala nemali, fanele ucinge if ever unamali kuthi awudluli, ngcono usuke udike. Halleluya. But xa uhamba unomhlawuleli, uvele uthi usiya nje engxakini, uqonga uthumela umhlawuleli ngaphambili before ufike wena. Halleluya. Uvele uthumela uba awuphendulele wena ungekafiki. Halleluya. Uvele use yena wena ungekafiki. Halleluya. Athi usake sahlele imeeting uba malingatshoni ilanga esaphila, umhlaleli wakho avela akuhlawulele ngegazi elelakhe. Halleluya. Baninzi abantu ngesebefile ngoba umhlawuleli uyabahlawulela. Halleluya. Kanti sonke abantu abaninzi sinolwazi oluthi izono zethu zahlawulelwa ngubani? NguYesu ngegazi lakhe. Kungenxa uba ungumhlawuleli wethu and uyaphila, uhleli namhlanje. Amen. Wathi sengenile engcwabeni, waqoba wethe uYobhi, umhlawuleli wam uhleli, waqomba ningahlali kwelabafileyo, manihlale bandibone. Halleluya. Bathi sebeyile engcwabeni lakhe, baphinde bafike hlele me ngeenyawo zombini. Halleluya. Seyaphumile ngaphandle, ethi imali ingandithobisi because ndihleli. Halleluya. Ibabili bazivala endlini, bangene upstairs, bambona sengaphakathi, sebecinga ubufile, kanti uyaziveza uba ndiyaphila. Halleluya. Lonke elo xesha ungqinela uYobhi, ngokwani uYobhi, umhlawuleli wam uhleli. Xa uhleli, chaza ukuthi uyaphila. Amen. Ini babili bathi abaye sebese amasu bebaleka, beqomba, heyi, lo muntu ebesithembele ngaye usile, ufile ngoku, wafuna gqiphakathi kwabo. Wazi ndaba ziningi thela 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 ngazo apha. Amen. Kodwa hayi, xa uzivanga ndawo ezingako uba umntu ebezesithi nguye nguye umesiya uzisile, yabe nguye ngqo lo bathetha naye, kanti uyaziveza uba ndihleli. Halleluya. Ngicela ukuthetha phezu kwempilo yakho, uthi koziveza empilweni yakho. Halleluya. Ubukhona bakhe, ukuhlala kwakhe, ukuphila kwakhe, uzombona. Halleluya. Ingene ongomnye, ingene ngowokuqala, inguye phezu kwalo mhlaba siphila kuwo. Halleluya. Ithi mos uzovela ziveze kwalapha phezu kwehlabathi. Halleluya. Ithi phezu kothuli. Halleluya. That means ndiba ungagqutha oziveza uThixo. Halleluya. Noba umhlaba ungajikajika, kude kukhona imfazwe, uzoziveza uThixo wethu. Halleluya. Ndifuna uthala loo mazwi namhlanje ukuthi utheni? Uhleli. Zikhona ezifileyo njengala mathambo abona nguHezekile. Yayingamathambo awomileyo uThixo uyehleli yena. That is why wathi yabona ke ngonyana wom ngakuthethe ke ngoku. Ufuna into yoba ampruvele uba mathambo angaphinda akwazi uthini aphile ahlale abe ngabantu. Amen. Ithi iBhayibhile even nexesha kuhlatywe esephangweni ngomkhonto lathi neba lehla igazi namanzi angene emhlabeni kwavele kwavumbuluka amingcwabo abantu abantu abefe besindisiwe bongena eJerusalem entsha. Haleluya. Amen. Ngenxa yoba xa umhlawulelo ehleli akukho nto efayo. Amen. Amen. Ayikho into efayo. Bathi belambile behamba behamba entlango wavela umhlawulelo wavela kwathi makabethe etyeni uMoses kwaphuma amanzi. Ithi ke incwadi yabaseKorinte chapter 10 abaKorinte bokuqala chapter 10 ithi bhayi uyabona laa nto isenzeka kumaIsrayeli kudala yengumzekelo wethina abantu baphila namhlanje. Ithi elaa liwa lalibalandela babetha kulo kwaphuma amanzi yayinguYesu uqobo. Haleluya. Wayebahlawulela uba mabangancani abafe entlango wabanika amanzi because apho koYohane chapter 8 simbona sithi moya bana ngamanzi obomi. That means la manzi ayephuma phaa, la manzi awayephaa eMara yayinguYesu wazika amanzi uba mawatyeke. Haleluya. Waqomba endaba yokuthi abalandeli bancaniwe bayafa lunxano ngcono ndijike ndibe ngamanzi because ndihleli. Haleluya. Noba bandiboni ndihamba nabo. Haleluya. Noba bandivanga ngezinqi kodwa ndihamba nabo. Haleluya. Ithi ibhosi iBhayibhile la madoda ayi-4 eneqhenqe onke avela agqiba kwilizwe eliyi-1 uba asinolungu bantu basihlala bavela ke sihambeni noba siyofela phambili akho ngxaki. Ithi bathi nabahambe uthi kongezelela izinqi zabo. Yeyingezo zinqi zabo ezasinamandla ngoba ibe ngathi zii-8,000 but yayizizinqi ezikaThixo vela uba ndihamba nani le ndlela. Haleluya. Ngoba xa begula umntu ogula intamba uyawucenga umhlaba because nezilonda akwazi uyothenda kanjani abe kanti indoda eshushu. Amen. Uhamba ayewucenga umhlaba ade angabi nazinefulpili because umhlaba uyawucekisa. Amen. Bona bawucekisa sebelambile bengasatyi begxothwe nakuloo ndawo kodwa bathi xa behambayo kongezeleka izinqi zenyawo zabo kanti uThixo uyaziveza uba esi sigqibo lisithathayo nam ndinani. Haleluya. Wabahlawulela wavele wathi itshaba ebelifana uba liyobulala lashiya igolide lashiya isilivela lashiya ukutya lashiya iidonki lashiya amahashe lashiya iintente itshaba. Amen. Amen. Kanti izinto zaba bantu ebezinoba ngabatye bahluthe nazi phetshabeni. Yona bekusola nje bona bathanda isigqi. Haleluya. Amen. Babe nomanyano. Haleluya. Amen. Babe nemvalo nesivumelwano. Haleluya. Amen. So umhlawuleli azosiveza emveni koko. Amen. Amen. So umhlawuleli wethu uyaphila bazalwane. Haleluya. Amen. Uyaphila akabhubhi. Haleluya. Uyaphila and akonakali. Haleluya. Umhlawuleli uyaphila and akasuki kude. Haleluya. Umhlawuleli uyaphila and akamlibali ngowakhe. Haleluya. Umhlawuleli uyaphila and akalala kadine kozeni. Haleluya. Umhlawuleli uyaphila and akalibali izithembiso zakhe. Haleluya. Umhlawuleli uyaphila and akamlibali akalisilungisa. Amen. Haleluya. Amen. Umhlawuleli wethu lowo. Haleluya. Amen. Njengoba wakwazi umhlawuleli uYobhi nalo uzawuhlawulela. Haleluya. Amen. Njengoba wakwazi uziveza ebomini bakho uYobhi waziveza ngokupheleleyo ngokugqithisileyo nako uzoziveza ngokuphindaphindeneyo. Amen. Haleluya. Amen. Uzoziveza abantu bengalindelanga. Haleluya. Amen. Ithi iBhayibhile besebeqonda uba uyabona ngoku uAbraham mdala kanti umhlawuleli usezoziveza. Haleluya. Ithi iBhayibhile waqwaba uJacob eli gama lakhe siligama elirongo lobusela kodwa waziveza umhleli wathi nguIsrayeli. Haleluya. Latshintsha igama lakhe. Haleluya. Abantu bebeseboyika kwaloo Pawulos loyo beqomba yindoda ebulalayo kodwa waziveza umhlawuleli wamenza uPawulos. Haleluya. Ithi iBhayibhile kwa abafundayo yayingabantu abenza nje ifishari. Haleluya. Bembe loba ifishi wavela umhlawuleli waba ngabaloyi babantu. Haleluya. Mamela baza uThixo akho nto emnqabelayo, akho nto emxakayo. Haleluya. That is why wavela qoma okay uYobi segule kakhulu. So sonakele iskin sakhe but wenza abantwana abahle babo yho. Hallelujah. Because akaxakwanga noThixo wethu. Hallelujah. Funa namhlanje uthi noba sofika endlini yakho uthi mhlawuleli wam ngawundivele ngawundivelele. Hallelujah. Uthi mhlawuleli wam ngakuzibonakalisa. Hallelujah. Uthi mhlawuleli wam ngakuziveza uba wena uhleli. Hallelujah. Uthi Thixo ungavumi uthaba luhlekise ngam makuvele wena empilweni yam. Hallelujah. Ikhona ingoma ecula abazali ithi baba ziveze. Hallelujah. Noba ukwephini imeko kodwa Nkosi ziveze. Hallelujah. Noba abantu sebetheni kodwa wena Yesu ziveze. Hallelujah. Ngubani noma ungaziveze ngumhlawuleli. Hallelujah. Uyabona uthi inkosi akazuvela umhlawumbi ngela hlobo wevele ngalo kuMoses ubone ityholi ivutha phaa athethe nawe but uzovela ubone imeko ziguquka. Hallelujah. Kanti uThixo uyaziveza ngokuguqula imeko. Hallelujah. Uzovela uthi ubuqobo uyayazi imeko yakho inje and kudala inje but ubone ngayo seyitshintshe kanti uThixo uyaziveza uba ndingumhlawuleli wakho. Hallelujah. Ubuqomba yabona ndiyaba ndizayenza kanjani, andiyaba ndizayilungisa kanjani, indixakile andaba koze kuthini ndiphi na but asiveze umhlawuleli. Hallelujah. Bonke abantu ababheke kodwa bengenagqwetha babe newari. Bonke abantu ababheke etrongweni bebe negqwetha babe nethemba. Amen. Yabona ndakhula mna ekhaya ndinomkhulu wam okuthiwa nguMasithembe owaswelekayo. Ndandisithi xa ndixabene nenkwenkwe engathi indala kunam ndiqoma ndizawuxelela yena. Amen. Ndiqoma okay noba ibiqale ndim uMose le nkwenkwe ndizawuxelela yena siye sobabini. Hallelujah. Xa kukhona yena sithi qwaqa ndiyaphambili ndiyaqala because yena ukhona yena. Hallelujah. Uyabona xa uhamba indlela apha eKapa uqoma ndinayo umhlawuleli awoyiki into. Hallelujah. Xa uhamba uhamba indlela apha emhlabeni uqoma kuyoyikeka kule ndawo. Xa uhamba nomhlawuleli awoyiki into. Hallelujah. Abazalwane, uma ngaze mazi utata. Utata kwayekhona iyi-one indoda engamoyikiyo elalini. Hallelujah. Bonke bamoyika kodwa andiyazi xa khona andithunywa nothunywa elalini. Hallelujah. Xa ekhona ndiyayazi andizobe ndiqokelela zonke iinkomo zalelali. Hallelujah. Xa ekhona ndizawusikelwa kuyodlala ngamaxhego. Hallelujah. Because ukhona utata. Hallelujah. Nxa ekhona inkwenkwe iba phandle ehlandi ingena ngaphakathi. Kodwa inkwenkwe. Hallelujah. Nxa ekhona ebuyile eRhawutini ndihamba ndizokhutshwa ndisiwe eGcuwa ndihamba ndikhamaqhaka. Hallelujah. Amen. Abatata ufanise xa nimosile emakhaya nizawuthunyelwa kuye niyobethwa nguye. Xa ekhona andiyekenini. Hallelujah. Because ukhona utata. Amen. Mamelani ke ngoku xa ekhona umhlawuleli wakho akho nto yoyikayo. Hallelujah. Xa ekhona umhlawuleli wakho ehleli akho ndawo ungena ungena kuyo. Xa ekhona umhlawuleli wakho ephila akho cango lingena ungavuleki. Xa ekhona umhlawuleli wakho ephila akho nto nomnqabela. Hallelujah. Wathi wabhubha utata esoyika leli xhego lapha ecangweni. Exhego kwakuthiwa utata uGqoloma. Utata uGqoloma wayesoyika even ngenxa yegama eliwanikwayo. Kodwa wayethi xa ufika utata ehla uGqoloma. Hallelujah. Axa imiza uxhamela. Hallelujah. Kanti iyamteketisa siyamthoba. Hallelujah. Tata wayengumntu othetha nothetha oku. Wethu into ecwaka. But abantu moyika kakhulu. Amen. Wayethi noba bekufanele uba emithingini akayanga kuvele kuthiwe makenziwe usibonda. Hallelujah. Ndandisithwala xa ndehlile ndivele ndiye komkhulu ndithi ndifuna ushumayela apha because utata ebengusibonda utata ebeliphakathi kodwa ebengakhwalifayi. Amen. Umzi ubulunga makazi uba angene komkhulu ngumzi waphaa kuloo ndwaphiwe uba akhwalifaye komkhulu. Phaya ekhaya thina besingalungi komkhulu but because of utata sangene komkhulu sangene ebubondeni. Ndihamba ndiyoqabela high school ndithi utata makasisibona utata belikomkhulu. Kuthi sekufana kuthetha inkosi ndithi hayi mankosi kodwa uthandazele mna. Amen. Esikoleni saseQina e-high school ekuthiwa yi-JJ uyazibona nawe kuFacebook zikhona ii-pictures zam phaa endivele ndisesikoleni ndiphethe imikhonto neentonga zokulwa amakhwenkwe ayesilwa phaa ndathi wayeke nafanele mna. Amen. Kwathi ngubani ndathi ndinyana komkhulu. Amen. Kwathi ngubani undlela ndathi ngusibonda. Amen. Ndamlanda amagama akhe neefani zakhe, ndanikwa zithubi kodwa mandithethe namakhwenkwe. Ndathi wonke umntu endibangabuyisa izikhalo, wabona bafezi kwam ndiziphethe ngokwam zigaga zinezinto aphana, azifake eveni namapolisa. Wathi uprincipal, inkosi Mabheleni. Akathi enkosi phaa kule nkosi yayiphethe phaa elalini yayikhona abe sekuthethama kwenze njani. Yabo nomhlawuleli. Amen. Yabo nomhlawuleli bazalwane. Nangokuba ndehla eve uba uprincipal ndikhona, uthi ungakulingi uye eKapa ungekazi apha esikolweni. Amen. Amen. Sendisazona ngabantwana besikolo, sendisazona ngootisala. Amen. Amen. Uba xa ekhona ulugala uzawuza esikolweni. Amen. Amen. Ndinikwa qho xa uzovula isikolo funeke ndibe ndipha ekuseni. Qho phaa ngothi nxa kushaya abafundi u-10 ndiphinde ndibe phaa. Amen. Amen. Bazalwane, ndicela ukuxelela into. Umhlali ubuziveza kanjani? Uyabani ibhatala eteksini elalini? Eteksini elibhatala. Amen. Ndive ndiphala nje iBhayibhile yam ndithi ndiyegcuwa ndithande imolingisi. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Kwenze njani? Kukho onye umfo apha umakazi kwakuthiwa nguBhosi, kuthiwa nguTswayisi. Uneteksi ole kudala isaziwa phaa. Uyandifowunela mabhele ndikubonile ubukhona. Xa ufuna egcuwa uzondixelele. Uzandithatha endlini andise egcuwa aphinde andibuyise. Amen. Amen. Hlale lam uyaphila. Lo mntu ndithetha ngaye yintanga tata, ayontanga yam. Akayotshomi yam. But uba ndikhona wenzela hlobo nditsho ngalo. Saye egcuwa ngexesha kuzolotyolwa intombi esekhaya leyo kuthiwa nguNoxolo. Seyothenga igusha eyayizoxhelwa khona phaa ngalaa mini yoba kufike nozakuzaku. Xa sifika egcuwa ezi gusha xa zibhityile ezi, wathi masiziyeke. Ndithi hayi uphe ndizapha ke mna. Wathi hayi sowele wandikhona. Kanti sizobona sisiya ekhaya, sifike siye egcuwa, mane siye ekhaya, sifike siye egcuwa, side siyifumane le gusha erayithi. Ndayeka ubhatala. Amen. Sade sayifumana nale yena oneliseka kuyo. Amen. Uthi andinokwazi ndithi ndihamba nawe sogqiba sifumane igusha eyome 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 ebhityileyo apha. Amen. Kanti umhlawulelo uyaziveza uba nditheni ndihamba nawe. Haleluya. Make sime ngenyawo zakazana. Haleluya. Umhlawulelo uthi uyaphila. Haleluya. Umhlawulelo uthi uyaphila. Haleluya. Amen. Haleluya. Ufuna uthathe umhlawuleli namhlanje, ndicela uzivale izandla zakho zozibini. Haleluya. Uzivale nje ube usonke amanqindi wakho ngegama likaYesu. Haleluya. Umhlawuleli wakho uyaphila. Haleluya. Msindisi wami. Oh.